Doming, mabali namin. Ay, tibat la sumere kan ni Rosa di kwarto. Makumikom nga gidalimanag ka na giti mapanawan me. Ay, ba't ulo iti panagbakasyon me. Mabang aranak, tagkuyog kami matlakan Rosa. Ay, isaganak matlang iti mapanawak iti opisina ti barangay. Sabagay, amo amin ni katugang at ti may papan kadagiti maaramid priority project ti barangay. Dahil naunay marugyan na napakontes para itong barangay fiesta. Mabayag pa eh. Gamnas ka na may rokay na. Gison tulay. Nagrugin ti trabaho dagiti sektor kagawan matmat. Napintas ti may lunglungano nga programa para iti cleanliness and beautification diti barangay. Pun nga Rod, maka-inspire. Aktibo talaga dagiti kapuro ka kiji sektor 3. Nakita nga rin di limabas sa kijay. Nagatuti ak may bayanihan. Uray ubing, at dadami ni Jayon. At dapay kit kontribusyonan Agsasango da ang mga aldawan no kwa. Kasta? Wen. Tunggal may sa agkaot iti bulsana. Maurnong dagitay makaot. At umanahin ang maigatang iti dua aging talo a manok. Apo, nagmayatan. Piknik pa'y gaya man ti mararamid. Wen iso abayanihan banding ti mapaspasama kan. Wan, makamu ka pa ilang jepo ni Raria Rusa, tanay. Asikaswak mamat, dagiti agbaybayanihan dito sektor tayaw. Wan ka de. Siyaklatan ti makamu, iti panakaramid, ti napagtutulagan na maaramid iti sentro ti sektor. Si ka pa ilang ti mapanidipon ni Raria. Wan ngam na makapanaw kayon kendo may nga mapandiyahaway, siyak tulatan. Adamot ti matalag akadway de po ni Raria. Apay kaano ay ati matuloy arubat yung kendo may. Nga road. Kabayatan, nga da kayo pa'y dito, isikapay laang ti agasikaso iti po ni Raria. Sige, bye. Ay, At daaminin ije waiting shed dagiti kasektor tayo manang supeng. Ay kat nasayat ano kasta kagawad si ma. Manak, taimpang pangruna yu ti pan nakaasikaso ti sektor tayo. Ngamjay po nirarihayaw. Wen met Jak met kaya at aday to'y pa sektor tayo ti kutet. Inton jajeng. Ag-judge stone dagiti napusgan na judges. Kat na kababait met Uwanan niya. Imbag ko man saan kayo ataga dito Uray pa'y no naira na bilang asaan kami ataga dito'y asiktor makitinulong aklata Hala, mapandangaro din itayan dagiti agbaybayan nihan. Maragsakan kami unay, tawan absent kada tayo ataga dito'y sektor tayo. At the unity. Ay, puto tayo kagawad. Di kay madanagan. At dantugunggo na tayo. No da tayo ti ag first prize.
Dakkel apakay dayawan tayo at taga-sektor. Ay, wala. Mapadayawan tayo to agingga ijay ili. Ay, lakit di Ay, danto pa nga ayuda tayo. Ay, Ala, saan nyo asasawan ti may papan iti ayuda? ay, Ang mga no, pagarupan dagiti makangag nga agrupro pa tayo nga ayuda. badi tayo ayuda balikas. Uy, talaga amadi. Basta no ayuda ti tapik. Kababain day tayo mangibagbaga. Ay, agrupro pa tayo nga ayuda. Ay, saan? Kaya, yaw, tigas day. Ay, kababain ba? Talaga kababain. Iso saan nyo abalbalik sinday ta ayuda? Pakay babaan ti kinatao tayo abumarangay day ta. Bilibak kada kayo kagawad si ma. Oh, apay tanod aran. Nagdalos adagos tinamayan nyo di sektoryo. Kasla nakimat dagiti kasamakan apasat ti daldalan. Di ta makita ti power ti unity. Wan, makita talagang ada unity yo. Apay, awan unity jay sektoryo. Adot isadot kan pilosopo. Oh, Huh? kit no. Naglalaing asumao dagi jay kasektoran yung ex-kagawat. Nalaing dangag sa ua, ngam awan aksyon. Di damot tumulong ag trabaho. Uray para anawalang kan para mandardala ko ma. Kadagidi agay ayam nga ubing. Anya? Nagadungag paiso ti agatendar. Ngam kadon kadakwada ag tutungtong. Dagidi mat anak da. Paan anawa damat. Pasal salita kadagiti ag daldalos. Anyan day ta. Ang mga no, ayuda pa ikit ditiga po na a present na iti daduma. Ay, nasa umon kagawad. At danto pa'y nagkunaan naladaw ka nun ni Mayor nga umay. Anya? Tapay. Umay kumaayan ni Mayor Idikalmat. Saan mat? Amok pa'y no apay akasya ti bagbaga di may isa nagbayanihan. Ay, makakatawak. Makakatawak ang makasurong ni Dikalman. Unayan ti kasta. Puskulro pangaruday jay Wan nga rod. Ita ti maibagay ang maibaga kontra iti dayja a tao. Tapos kulunay ti rupa na. Imbagi jay sektor meta, hands-on ni Manang Sophia. Ay, imbagman. At dapat nagsuggest nga agmula kami iti nagduduma anatang iti may sa apaset ti sektor. Kit addan nang ijaya iti backyard na nga iso ti aramiden mi a vegetable garden. Po, nagimbagan no dan tupay kanatangan nyo? Uwan saan tola adagiti mata ti mabsog nga agbuya. Uray ti salunat. Mapasaya at babaan dagi jay mula mi. Opo, nagsayaatan. Umayak lang makisektor ijay ayan yon. Umakarakon ijay ayan daapong ko ijay sektoryo. Ando karama nag-ijayan. Di ka man tanod aran. Ha? Mabalin ayamet apanawan jay sektoryo. Kumaa no jak amo asikati pinusgan ni kagawad matmat amang idaulo iti bayanihan. Dahita nga rod. Marigatanak. Tapasig asulpang dagiti kapurukak. Tangay adamutin agitad iti imula. Saan nanas ka na gumatang tayo ti bukbuk la may bunubong. May sapsapa ti panagmula tayon. Uwan saan tayo nga agbunubon pa'y? Saan lang adagiti masitas ti imula tayo. Uray nakdata nga agmula tayo. Kung nagmula tayo pa iti kayo nga agbungay ti makan. Kas kumati bayabas, mabit nga orayan dayay. At dan nagmulan ijay abay ti waiting shed. Akasta, ay very good. No, da nakapanunot iti daytan, kagawad si ma.
Ni man mang durot. Pinagkat nan dagitay nakapaso a patubo ni bakit na. Naa. Di na ba'y ka no impakada. Anya, mga no pagapaan damutan. Saan ka no? Man nakaawat ni bakit na. Alakat na sayat no kasta. Aha, narigatan. Itala sa nguktipi masyar dito sentro ti sektor tayo. Nagpintas mo't gayam tinamay anyaw. Talaga mo, Chairman. Kitaam dagita masetas. Pasig a dagitay agsabong a masetas ti inmulami iti agsumbangir nga igit ti ali. Mangrugida pa'y kidin nga agsabaw. Mga no kayat yung makita ti vegetable garden tayo, Chairman. Adaya. Ay, awan manlat na sa uwit ni Suping. Ada vegetable garden tayo. Saan adito'y acidic waiting shed ti ayan na. Ayan na nga raw. Ijay likudan ti balay daman ng iday makabunga. Nalawa di bakan ti aluti ti likod ti balay dang agpaisaw. Uwan, Chairman. Mapan nga taa 70 square meters day ginarden mi. Nalawlawa ko man no di kimuntra di anak da nga inauna. Uwan, Chairman. Ang naawatan na mutlaang idi inlawlawag mi kinkwana. Saan mi na pinalawa pa? Kaya't ko makita tinaaramid kadagiti amin na sektor. Kat apag isaw ta sa badon no bigat. Bisitain tayo manipod sektor 1 aging gat sa ace. Rapaw, nagpipinta sa talaga dagiti sektor. Nagngayon ti barangay tayo. Nakaiayatan abuyaan ti aglawlaw. Awan pa atiwa. Kastaman ti magustuak. Makipatas tayo ni barangay balbalayang. Ado ti mangibagbaga at ti barangay nagbugsutan ti makabalubal to ti barangay balbalayang iti pang first prize inton fiesta. Ay, di mo nunan. Kababain kan kap-iman. Taji barangay dati mo dilo tayo. Kumusta nga ta ni Jay, Chairman? Adaman nga ta na pimintas. Sigurado da ita. Awan sarday dagiti bumarangay amang papintas iti kada sektor. Tawan may't apaabak. Da ita nga ron. Kas Jay kumamot ti barangay tayo. Bayan yaw. Ada pampanunutek nga ramidan. Anya da ita, Chairman? Mamuan yun to. Jak pa ibagay ta. Tasana ka makasigurado. Panunutek pa'y anaimbag na epektibo madlaang wenno saan. Kasano nga rudan? Saan tayo kadi apurosan? Ti bunga dagitiin mula tayo anat natang. Buyaan tayo kadilaan. Doon no purosan tayo ti bunga dagijay Baguio Beans. Awanton ti attraction da. Uray pa'y no i-video yun, ti pakabuklan to'y garden tayo, napimpintas tulat ta kita, ang dagiti umay mang kita, no adda dagiti bunga da. Nay, nang runa kat umay ton dagiti umay agyads, iti quarterlay. Marang supay. Apay, kagawat si ma. Umayo kita ang dagiti kabatiti nga inaramidan tayo iti pala-pala. Nagado ti busel nan. Ag-contest na ni Jay Tabungaw. Talaga? Wen. Ay, umay kayo. Mapan tayo, Jay. Bawan yan.
agaratil layon mo't gayam ti bunga dagiti kabatiti tayon. Nay, makin inunapay ka dagiti tarungan. Kanday tapay tabungaw Ha? Kitain nyo man day tatabungaw manang. Ay, wan. Po, nagpintasan na buyaan dagiti agkarabitin na bunga. Nagpintas nga rod abuyaan. Iso ana pagsasaritaan may kadagiti kakadwa iti awan ka. Asaan tayo apurpurosan dagita bunga da. Wan. Kasta ti bagbaga dagiti na dumakakadwa nga apay ka na o alamad. Dagita tilayon ti attraction manang. Iso ana sayat at talaga no saan tayo nga agpuros. Ala, wan. Mga ramid tayo ti maipaskila pa kaamo a maiparit ti agnatang wano agpuros. Makapasuron dagiti kakadwak nga agmulmulay di sektor me. Apay akas tati ko ng tanod aran. Tagiin no nada ama sa paamapan ijay ayan dagiti mula mi akabatite ken karabasa. Sadan to agtitinno to. Nagsaya ate. Unam asadot dagiti kakadwap. Agiin no na damot gayam amapan ijay ayan dagiti mulayaw. Agiin no nada amapan agala iti pakairanudan da. Tidakes na. Ato'y dapay ti kalding agsiba. Anya? Kaya't mo asawan. Mapanda agala iti dengdengen da. Agsarutan dagiti kabatiti kan karabasa. Anya? Nakasano aya? Saan la dagiti sabong dati alaan dan? Rangawan da pa yun. Sayang met kami no saan nga alaan dagijay. Nanguna dagiti sabong ti karabasa. Naimas amay luok iti inabraw. Kasta ti kunap. Nga malmalpos matla dagiti sabong ti karabasa yo. Di yung matalalaan. Ay, nakitam gayam. Unmat, at dapay nagdadakkel apakdar ang nakapaskil ijay. No picking flowers. Kunana. Wen, siyempre, may parit ti mapanagala iti sabsabong. Taamangan no, mabuting dagijay busel na no magaraw no madalapos dagiti agala. Sayang pay. May mayadan ti kasjay ngam ti pagiin no na anda mapantakawan. Sada agtitinno to. Madimot ti kastan Maiparit ididamo. Agunget ni kagawad matmat nga akin to kay di sektor me. Awan ka no tinasaya at nga ornos me. Idikwan, di da mo tikaskason. Iso aday jay. Naasak-asakan jay kanatangan me. Awan ngamin gandat yu makikontes, iso akas jay. Jakman ammo kadagay di kakadwak. Awan pa'y pangidayawan kadakwada. Tagpapada ng awan manaknakom da. Masaludsod ko man kagawad. Ti, anya? No maparitan kayong agpuros kadagay bunga ti karabasa kas kada kabati itiyo. Asinon to nga ti agapit? Awan. Ha? Iso mapan kay jay. Ay sus! Agkaratilayon dagi jay natangkenanan ken dagitay dedengdengen abunga ti kabatiti, tarong ken tabungaw. Agkaray di sumet dagiti maluluuman na karabasa. Anya? Ay, nagsayangan. Nagmula kayo lat buy-buyaan nyo, adiyo pa kay ranudan. Anya, awanan dagitay bunga ti mula ti anat natag. Ada nagtakaw. Uwan man ang suping. No. Kadis-discovery mila itay bigat. Sino nga ay tagtakaw? Awan makamu Tabali, agpapada kami matgaminin saan unay anapnapan ijay kanatengan. Ay, saan na mabalinday ta? Duktalan tayo no asino tinagtakaw tamadusa. Pasensya kayo, no itala sumang putak. At dan sa kano problema karagiti maapitan na mulmula karagiti entry iti pakuntes. Talaga nga adda, Chairman.
Maibusin iti katatakaw dagiti agtatakaw adi pa'y naduktalan no sino ta. Apeng amin, adi yung pala apitan nagtinmula yaw. Apitan yung aminin, tapno di pagnumaran nagitagtatakaw. At umutim adi iti kasta maaramid. Ne, apeng ay, Napintas ka no, abuy-buyaan. anya. Nagmula kayaw, itibuyain nyo lang. Ay. Sabali kayo mo ta nagmula. Hindi napitan ng itinmula da. Sino nga rin tiyaga apay? Sino? Ha? Ay. Napagtagainap kumutan di pa kontes. Nalpas kanon. Dumi, mabali namin. Ay, maturog ako na sa peng. Madya talaga di bagik. Umuna ka na maturog Adupay nga mintinasken, nga dalimanik ko di kusina. Di mo pa ilay pabigat. Ay, narigat no ipabigat pa ilaang. Kabailak mat nga ramiden ita. Ginanakamot din. Nabambanog kan sa nagkapoy di ponderarya. Nakainanaak mo itay nagtugawa ka ng rabi ay. Anyan. Umanay nga inanamday jayan. Nga lamaturog ka ditan. Ninanamon, tama nga no kumarong day ta. Uray kat nakatumar ka mo iti agas. Na. Baring sumayatin tirik na kamamigatan. Sige, tani, adda pa'y idaliman ko di kusina. Maturog ka ditan. Ay, niya nga tanda ito ya marikrik na kitibagig. Agkakapsutak. Kasla na dandanog ti masmasil ko. Hindi pa nagrik na. Ay, sapay ko ba? Tagimbaga ko no bigat. Imbagla ko manuadan ni Doming. Ato, terik pa sa trabaho niya barangay. Adakon lakay. Di ka pa labing mangaon. Madilat ta di bagik. Agkakapsutak lata. Anya nga tadaytan. Ay, kunam kat nagurigo nakmatay. Anya? Iyak manam mo. Nanya da ito eh. Ay, amangan mo't no dinggi daytan lakay. Saan mo't nga ta? Nan, kita hakman tataktak yak mo. Anda pagilasinan kat numadinggit ti tao. Awan, nasa na dinggi da ito eh. Wano, anda nga tamot bulawm. Bulong nga. Katwag, kasla tay ubeng, nangruna tay maladaga. Aggurigor da kat no da buluda. Yan. Ay no anya ti kunam, paayabak nila kay palang, tapulsuan na ka. Lalayang amamulo day jay lakay. Pulsuan na kalaang amunan no da bulong mo no awan. Nga ta. Mabaling nga da bulok. Natin nagkaaya. Ay saan? Kumot nga men jay maki ang uncle ngagnaga ni ti Jabar at tagabigan. Apay mo't na Jabar. Aguray ka. Jabar, dahi tayo binirngasan dahi ti kapre, gapot kinatayag na tao. Nagangawan nakit din ngayong pala-pala nga ito kakaslaubing. Anya? Ay, amangan madabulok ta ni. Nagsasakit pa yun, tagsumbangit at kilik-kilik iti. Panang sip-sip pawon na kanyak. Anya? Kaya't mo asawan,
Inpalangatok na ka, ada kita kilikilim tinangigaman na ka. Sana kasi ni Pao. Wen, impalpalagtunak pa'y Idi kwan, impalangatok na ko iti husto sanak sinipaw. Ay na! Imbagta na si Pao na ka, tadi ka na isaltak. Ay, naipalus pa kak nga rod. Tadi na ko nasipaw iti may kadwa daras. Yakmut ngamin na bakadaan ti panagdisok. Ay nabluak sa ngagpaiso pa kay. Kanya ngay, nakitam ni kakapalan. Ay, your oray mon lakay. Bareng mapaanak na adagos jag paspasikal ng inarayat na. Nakin inunamot kami di lakay na kanya ko na nangayap kin kakapalan. Anya, inunaan na kapay di masikog. Kaslakastan Taitay agapo ako man iti sango ti ridaw ti balay ni kakapalang. Paggamon ta ada nakatidog nga ima nakaununa kanya kay di nailukat ti ridaw. Emergency ako titungpal na iti ospital. Ay, tinasayaat. Ipangkalaangan ni ospital. Ay, kinunam ayuray ko ni kakapalang. Ay, wan gayam anya. Ngala, urayan tapay ni kakapalang amang ngilong. Paalaw kan tupay. Anya? Wan, agpaalaw ka mutin Taadagong gunana makita na ka. Wan, ang mga nakabat-bati akpay kitngat. Si kaman kit day. Anyat pa nagriknam. Kas lang arud at nakapaubakan niya. Ay, kitno nakaida ka. Kasano ada na ipaubakin ka ngay. Nagadua sa asawam nga imposible. Kas lang arud ti marikriknak. Damagang pailaan. No sa nakaslad nagpaubakan niya iti marikriknak. At dapay agpasakwang. Agsakay dito itengad ko. Ay. Kapo ay. Ay, mabitlaan. Sungbatak pa dito umawawag. Nimot kakapalang. Hello, kakapalang. Anya nga, napaanak mo di masikawg. Anya? Saan pa anak-anak? Ay, sige nga Rudan. Urayan na ka. Bye. Ay, anya ka na. Saan pa yan nakaanak di papaanakan na? O anya, urayan ta ama paanak na, katumay dito'y wanaw. Uno, ipangkalangan ni ospital. Urayag pa ni kakapalang. Nungay nakabat-bati aklaang. Alawan naklaang matno ko. Wala, si Kaman lap makaamog. Ay, wan, Rosa, agsakit nga ron ni tatang mo. Pinyawag ko ratakan kan atap na amaw. Ay, isaan atap nagdanag ka, ano di katap no amom kunak nga rod. Ano bilang no kwa, katawan to ate pakababalawak, no jak imbagakan ka. Ay, kanya nga rod nga kaslakas jayan ate tarus na. Saan la amamin ano ti biyag, Rosa? Sige nga rod, agan anad kamot dita. Ikumusta na kami kiniulitan yung George. Sige, bye. Ay, kastoy latan. Nay, imayat nga uray sardaman supeng. Kaya't ko nga alawan ti karkarman ni Kusteng. Nakabatbati nga taayang agpaiso ka kairang. Makitatla dagiti mulagat nan, makuna ka nakabatbatin.
Alang nga rudan. Alawumon. Tani, mapanakbit di ta kusina tapno saan ko ang makita ti aramidaw. Amang kando siyak tukit di mo tanti makabat-batay. Oh my God! Gusteng! Agawid kan! Oh my God! Gusteng! Panawa mo na adanay kay salatam ama kay ayo launay. Oh my God! Gusteng! Di ka nagbatbatay! Nakaturog pa ilang ata. Makariingay. Gusteng! Agawid kan! Anya ti. Apaya pukpukawan na kakairang. Dagmit dito na kay daddy na kaya makita. Makita ka? An-awan ka nga rudan. Wala. Bareng naalawan ti karkarmam. Ay, thank you. Ay, anyat nakakigtutam aya. Atid daw kasaritaan. Mabalin nga inton maimbagaan ako onti pa ng istorya. Alahuanan. Mabanog ka nga agpaisaw. Sige, iturog mo manan. Naalaw ka ti karkarmam. Ay na, ang mga numasahe mo ti kurang kini chairman. Ay, kagawad ko na kuma. Adala amin ditan adada. Maayabak amin na napapaayaban na. Iso nga umay kalatan dada. Ay, thank you. May pakat ko man ti talent kong agmasahe. Barang agimbag itan ti masahyak. Ay siguradum ang agimbag. Ay, awan ti 100 nga score di tana na Sofia. Ala nga rudin, umay kan. Mapantan iti ayan na. Ay, aguray ka Ta isaganak pa'y dagitay pag-approve ko. Wait a minute, Nanay Sofia. Jak ngamin kayat ti bastag pa ospital, dada. Tudok na ti amuday diay. Ala, saan mo't chairman? Ta syempre, no anya ti sakit yo, iso ti agasan da. Alala, agplaster kayon, tarugya ko na masahyan kayo. Ay, nakurang lati exercise yo. Ay, nay, hitaan nyo ang mga nuag singkol kayon. No diyo siputan dagito'y takyag nyo. Apay dagita takyag ko aya. Ay, si Mikkel dan samot na nakakilon. Saan nyo ang maunat? Ay, mayunat kumata. Ay, sige man nga rod. Yun nat yung agpangato. Patakdar amayabay dita ulo yo. Nasakit. Nasakit. Ala, agsingkol kayon. Sigudin nyo ngayon na unatan. Mastak nga men. No diwat-watan ti bagbagiyo. Sige, agpaklib kayo. Tasakayan kayo. Anya, ni masahin na ka. Apaya sakayan na nga Kastuyak nga agmasahe. Siyempre, no agsakayak dita sikat mo, bayat ti panang masahik dita bukot mo, mabibiit. Kun siyempre, mariknam ti dagsen ko. Alan. Alaman langan. Ngam amangan no ad-addan nga agsakitak no matuktukol ti dorek. Ay saan?
unay adanag yun. Agimbag kayon. Ada ka marisuping. Kumusta ni kagawad? Ay, o ay si chairman. Madi pa lang arot ti bagbagina. Umay ko la kano alaan day tay folder na. Nga ayan day tay araramidin na resolution. Awan. Amok day jay a folder. Inalan samot ni sekretary. Nay, apay nga nalan na nga eh. Ang mga no ituloy na. Kasano nga ituloy na kat saan sa kano pay mat ay basta diyan ka mau. Ay amokon. Indulin ni sekretary. Ay awagan nyo Sige. Kunak kami no adda dito eh. Awaga nga rod B8. Ada ibagak mare. Oh. Anya day ta kumpare akagawad. Sana pa nang idaw-dawat niya. Mga no saan na nakabalan ni kumpadre gusting ti aguay say. Anya? Mabayag sapay mo't asumangpet ni Chairman Dumeng. Ay mabayag pa'y talaga. Apay aya. Mabaybayanan ti barangay. Nung Nuan niya? Ay, siyak pa'y lati aguay say. Siyak ti maikadwa akangatuan iti butos akagawad iti eleksyon. Next in rank ni pari gusting. One might. Amok maawatam ti kayat ko asawan. Wan maawatak. Kayat mo ti sumublat nga ago ay say. Agaputag saksakit ni gusting. Ay bayam, ibagak ti ni gusting. Talaga asikat ti sumukat nga ay say. No ipatayan ni gusting jay sakit na. Saan aya? Ay, kaslakastan. Ay, kunakon kat. Wan, bayam ta ibagak akayat mo ti sumukat nga ay say. Sige, ngamnay saan pa'y amatay ni gusting ti kunak. Ay, Allah. Anya jay imbagbagakon. Ay, sos. Mga no ibagakit din ni gusting nga adelentado Marisupeng! Umabait lang! Adilantadaw ni kagawad surot sumukat kan kangago ay say. Salbagi jay nakagawad. Talaga nga dasimukat kin ni ex-kagawad gurood. Kaslay daw daawat ng sapay kiti asaan mon amalasat ta sakit mo. Makapapigsak to lang ta makita na. Ay bay amon. Adada saan ka nga agimbag no kasta ti ibagbagam. Ipan ako ni hospital bakit? Ay, agyaman nak. Kunak lano talaga adimon kaya ti pa ospital. Gapo yung bagaham may papankan kagawad surot. Di mo kaya tasukatan na kan nga ay se. Ay, sana basta may patugaw ti ori asino. Sana basta tao dita. Kat may patugaw sumukat iti ay si chairman. Kasmatlay ti chairman dita. Ay, mabit lang around. Isaganak dagiti pagsukatam to di ospital. Sa kalpasan na, inak kumita iti arkilaan ta pagluganan tan. No kasta intaraydan iti ospital ni uay say. Uwan kagawad, apay aya? Ay, si kaman ti pagdamagag ta health worker ka. Napanmon sa binisita ije balayda. Anya dayta? Panagkunam agimbag paingata ni kagawad gusteng. Ala, madiman ti kasta damdamag.
Kaya't ko amaamuan met no anyatik maibagam. Awan ibaga ta, madanagan akmata. Ang mga no di malasat ni kagawad gusting di sakit na. Kasta, ay, grabe ka di una yan. Inkan tumot sa rungkaran. Tapno makita no anya talaga tilangana. No, malasat na nga tapa, di sakit na. Lakay. Anya. Nagkapuam da kasla madandanagan ka kanaday tartarayam. Ni kagawad surot din nakita ki Jerwar. Ang mga numay nakabisitaan. Agkumot ka, kan agulos ka. Wawawun. Ibaga magrabe ti sakit ko. Iyadaday mo apo. Ay, saan ko mga apo may so? Alan, agplastar ka na agad na dita. Madamdamala ang sumurkan dahi jay dito'y ward. Kumusta ka, kagawad? Ay si Gayam. Matayag saan pari kagawad surat. Anya, kasta ka diti panagriknam. Anyat kunada dito'y ospital, aya. Grabe ka no, di sakit ko. Iyadaday mo na po. Ay, sakbay ang mala daw ti amin. Ibagamon no anya ti kayat mga ibilin para iti barangay. Inyawagan ni Marisuping Dumeng. Anyat ko na ni Dumeng, ay si Chairman Dumeng. Agawid na ka din kan Rosa. Siyempre, sambutan da kayo si bibiyag. Salbag ka, kagawad surat. Abay, pare. Nimbaga na kon. Rumwara kon dito ospital intong bigat. San pa yung mapasama ti panagbalin mo nga OIC? Sanak pa yung matay. Bagta nakariing kan lakay. Kumusta ang tiriknam? Ay, mayaten. Agimbaga kon bakit? Imbagta nakariing kan lakay. Kumusta ang tiriknam? Ay, mayaten. Naimbaga na kon bakit? Domi, mapali namin. Sagana ko nang ititugot ko iti paragbiyahe ka. Kapilitan man na nakasaritak ni katugangak. Diretson nga ay si. Aging katagsubli kami kan Rosa. Pagyamanak tananos kit day. Isa rumbang lang tawag latakin ko na nagiti tao at Chairman. Aluti saan namang baliw iti day nga awag kan ko na. Tanabayag mo't kami na Chairman wano kapitan ti barangay. Tumingan tirabi. Ay, maturog akit din. Lakay, masapak ang mapanidya po ni Raria ita, ngamin tapon dyan nakamasaya ka senyor. Kasta aya, nene. Di mo't may katlo lang aldaw na ita. Wan,
Ngiptangay awan ka numot ti urayan da. Itapod dan sa akit agganat ka numot nga minen nga agawid dagiti nagkapo iti sa bali nga ili a kakabagyan da. Nga lakit pun Daye ka ditay agnobin tay 5 ti taon na. Wen, 95 na kuman no may abulan. So, paasig mo ten a senyor, dagiti agbambantay. Sige, mapanakon. Iturong mulatan di tatumba-tumba ato gaw mo no makaturturog ka pa'y. Mapanakon. Ay. Napanan ni Sufing. Amo na lata na manipod iti sa anak ko na kapitan. Kit masansanan amalada baka bumagaw. Kastoy ni Duming idi saan pa yung iso ti chairman. Man naturog. Tawan mo't ngamin pampanunutin na responsibilidad. Kas kanya kitan. Ay, kastoy gayam. Naawan pakariribukan a responsibilidad anasken nga akmen. Malagip ko lakit nga ron di nakamasay ka pada senyor. Napaot ti biyag dayjay. Adon di senyor nga matidog ti biyag da. Takasano aya. Ket ipang-pangruna mo't ngaminin ti gobyerno ti panakaiwan dagiti senyor kas kada PWD. Iso na pa o ti biyag da. Ay, biyag mi kunak manlaangin. Takaraman kami kan supingditan. Ngem, madimot lang no mapatid dugo na ti biyag ti senyor. Nang runan wag kabawin. Ay, jakay ti kastan mabalin. Ni Duming. Asus, ang mga noda kiti pangibaunan kanya ti manugang ko at chairman. Ay, pera. Hello, good morning, my honorable manugang at chairman. Good morning, man. May honorable kagawad na katugangan. Una na itang tatang. Naragsak nga agsapa. Apay ngay mawag ka? Ako abang no awan papanan niyo. At nangamin emergency ni kagawad matmat. Da kayo tinalagip ko ang mga isuno pala kumakinkuhana nga OD. Bali, agsinukat kayo pala ti Jote. Mapalain? Ngalawinin. Nagyamo nagtatang. Sige, umay kay latan di ti barangay hall. Bye. Bye. Ay, biyagaya. Kapilitan mo't gaya mamapanak iti barangay hall. Awan mo't ngagpaiso ti kadwag di opisina ti barangay. Ay, sumot la na pilitan ni Duming nga nangawag kanyak. Tano jakimay. Nakarikap nga takumah di opisina ti barangay. Ni. Daw mauawag iti silpon ko. Saan mo ta nakapunbok? Hello? Hello? Sino ka? Na. Si kakada ni Ostag. Ay, kuha. Ay, saan kayo ang nakapunbok dito silpon ko? Iso nga... Ay, salot ka. Ang bata nakpay sa kantumat ang damag. Ay, kuha. Ay, sos. Ay, saan nabaling agangkit? Saan lakit ding agtibihin no ag-COVID? Sino kayo kaday? Ay, Ostag, kunak. Number na ito inawagag. Ngumapay di mo ibagano si ka. Sino ka kaya? Sumbat! Sino kayo ngamin? Tapay nga inawagan, Dak? Nagsaw kay
tilimpyo. Na, Si Kani Osteng. saan nga osting tinagan ko? No di ket ghosting. Salot ka. Bayag mo na sumungmat. Sino kayo aya? Gusting kagayam. Gusting taberberokak. Ay, agkabawagsan. Number ti gusting na ito inawagak. Amang ano kabagyak mo tanayaw awan na ito. Sino kayo? Sak ni Ungaut. Naglaklakay iti sampulanggay. Ungot. Sino kayo nga ungot? Adakon dito isangot ti barangay hall. Nagbugsutan. Ti Talwa Pade. Ay sus. Di naksamot mangmangigan. Hello! Bye! Ne. Naglukon. Inidapunan. Ano ko na. Ada kano iti sangot ti barangay hall. Ay, amangan kano no. Nagbugsot ni Osting. Ay, siyak samot ti kunana nga Osting. Nakman kitaan de tarwar. Amangan no adda dita di imawag. Dede. Kubo ala kay ti agsarsarukod ng agpalaod. Ay, ama! Malakay! Ama! Ama! Ay, mabitlang. Malakay. Sino kayo? Da kayo ti imawag iti cellphone? Sak ni Apong Ungot. Apong iti tumang dagitay katap-tapok apotod ng apog. Maungot! Da kayo matkayam! Ungot? Sak ayan ni Ungot. Na. Ay, awan pa panakon. Agawid ako man. Da kayo ni Ama Ungot. Tay kakaiso na nga ulitig ko akabagis na di na COVID iji sampulanggit. Si Bibihagak pa'y? Ay, uray ni Pedreg. Saan pa'y anatay? Na. Sino apidring di ko nayaw? Awan. Ay, ingkisap ti COVID dagiti kakabagis ken kakapidwayo ngagkabaw. Natay dami nun. Natay dan? Wen, ngim awan na lamayan kadakwada. Napanandan ngay. Natay dangaruding. Awan dan ni kalidan. Si dapat. Nunay kalidan. Sanda man laan alamayan idi. Sanda alamayan? Wen, da kayo lang at ati malamayan, inton matay kayo. Natayakan? San kayo pa'y anatay? Si bibiyag kayo. Ken san kayo pa'y amat matay abutin nyo ti nga gasot nga edad yo. Siyak ni Ungaut. Si Kangay. Siyak ni Gusting akaanakan niyo. Gusting? Gusting! Taga-sampulanggit aksamat. Wen, ngem adda kayo ita dito'y nagbugsutan. Agbugsutak ka din? Sa anak sa paimot nga agbugsaw. Di ko nak
Adda kayo dito'y nagbugsutan. Wansa, naglibasak. Anya? Naglibas kayo? Ay, na mga numabisin kayo. Ada balon mau. Ay, tapsugak. Ay, di yung tamburin tabok sityo. Asan? Ay, langgong ni Pedreng. Pinakanakit din. Anya? Sino apidring ayan at ibagbagayaw? Ni Pedreng, pinasang manakit din. It is sagabuli nga saba. Nagtangka na to'y buksit ko. Ay, agkabawin piman. San nagsusurot ibagbaganan. Ay, may kayo amang. Mabisin kayo sa. Iawid ka ni Jibalay me. Podno gayam. Kumpleto talikaman yaw. Siyak talaga ti apong mo. Ay, ulitag kayo, ama. Ala, idistuyo pa ila na tabay unyo. Aywan man. Langgong matjay adaym. Di naman laimbaga nga idesok tayo pagmamaak. Adik ka no. Ni nga tagusting ibagpaga na nga adik. Pagmamaan la day tabay una. Sino ti bagbagayo nga adik, ama? Ni usting Day. Idesok pa'y tayo bayon ko. Di mo kot-kot dyan. Aniyan day ito alakay. Mabiit lang. Kita day ito itinakaw ko. Ne, nalukot mo't apapil day ta inror mo di tabayaon. Anya apapil day ta, ama. Ay, di mo takawan. Tatinako ko daitan. Di mo kot-kot dyan tayo bayon ka. Adata. Na, insulsul na mo't lang iti bayon dyan nalukot apapil. Anya katadaki chay. Ay, apaw. Dandanin tayo maude. Apok ka. Anya? Ada lungunan? Anya? Lungon ko na yaw. Apay ti lungon, ama? Kunada nga awadat sila ko alungaon. Awan ka nun, taglungaon. Na, ay, ama, saan ko maatila ibagbagayo? Saan kayo pa'y amatay? Isu nga awan pa'y tilungon. Nagpa-public service ako na istasyon ti radyo tatang. Bareng umayan na iti kakabagyan niya no adda nakangag. Wen, tanay. Nabayag nga awan damag ko ken amang ungot. Kunak paikit di ano na iraman idi anak COVID. Isa san ko nga mo no sino kadagiti kakabagyan may tinakipagnanaudan na. Ta atapag ka naglibas. Wano nayaw awan nga ta tagkabawin. Pimanaw nga ta kat dinan amo ti pagawidan na. Ay, san nakas na tiatap ko? Taam mo na kasinapol. Agkabaw nga saan pa'y matunay. Amo na ti daddo maasasawon na. Una niya. Umayak to iti balayaw ta kasarsaritak.
Baring adda may baga na anagan ti aking balay iti naggapuan na. Ay, pasensyahan dakla ko man na pong. Kita akla ito'y nalukot at papel dito'y buy on nyo. Certificate samot na gitaw. Tinakaw ko na kita. Hindi. Awan sarot ko, Wan. Promise. Ayan yan. Ang dapat promise na. Birth certificate mo tayo. Nangalaan nyo tinay ito yapaw. Dagdagare. Tinakaw ko amin na kita. Porfirio kaod kayabkab. Ay tatios to anagan niya apong. Anya tinagan ko? Dahito ka di nakasurat dito'y Porfirio kaod kayabkab tinagan niya. Ampang daya mulagat a babae. Hindi lamang nakitin tinagan ko. Pinalapal ko iti sa rukaw. Gunggunada. Dinakaw ko na kita. Ay, intaraya ko na. Ano? Kumaro ti kabaw na. Apong. Ay. Agihama na kapaw. Makahangas ako. Ay, thank you. Kung naklano agan anong. Anyan na ito alakay. My favorite apo. Idulin mo manday ta. Taalaag tao. Mabalan. Ay, oy. Sige, siya kung timangidulin iti da ito. Ala, mawatak no kasta di ka makaumay ita di opisina dumeng. Agyaman ako ay say. Pasensya kayo no sa anak pala makatrabaho akas barangay chairman. Ngam aday bagak may papankan apong ungot. Malawain. Anya day ta. Inin-interview ta naglimpyon sa ti ornos ti utak na. Kakaasi kano iti nakapayan ti nagyanan na ide. So nagkatang-katang kalpasan na nagtakaw ta naglibas. Anya? Nagtakaw? Dagito'y papapili ti bayon na ti imbaga na tinakaw na. Siga sertifikasyon ti kapitan iti nagnagdan na barangay na gitaw. Anya ita? Anya ka iti may surat anagan niya apong ungot. Ungot. Porfirio tinagan na. Ungot ti apelyido da di inang da. Isu abinirngasan da iti ungot. Agkayabkab da di kabagyak nga apong mea. Apay aya? Kunak tumay. Na. Kompleto a sertifikasyon ti nasarakak iti bayon na. Apakairamanan ti birth certificate na. Ha? Agsanggagasot to gayam ti taonan. Anya? Lawagam ti imbagam. Sakbaya matalimo dawak dumay. Sana, di kaya nagtaltali mo daw. Hold on, chairman. Umayag dito barangay hall. Sapsapulok ni apong ko. Ang mga naisarong dito'y nagbugsutan. Sino nga apong mo? Awan mo't ni sarsarong dito yung apong ti. Saan mi nga mamaw? Nagbugsutan ti sangka sa una. Idisakbay anatay ni inang ko kaanakan na. Kaanakan ti sapsapulem nga apong mo ti inang mo? Uwan. Sayang. Saan anak kauray ni inang ko? Kasano? Na-stroke mo't gamin.
Imun unakit din ngam ni Apong. Anya nga min tinagan ti apong mo ako na maya. Birngas na laang ti amok. Ngam kunaday diinang ko. At tinakaw ni Apong ko, tinakay suratan tinagan na. Anya nga minan tay birngas na ako na ni inang ko. Agore ka. No apong mo ti sapsapulam, apay asan mo nga ammo tinagan na? Ay, kwa. Jak ibain nga ibagati agpaiso. Ta kunada, nga isalakan na kano ti kinapudno. Kastoy ngamin. Impadawat na kano idi ni inang ko, idi ubingak, kapot sa saan nga agkayabkab ti amak. Sinublinak ijay nang ipadawatan na kanyak, idi dakilakon. Sa anak adim makal ijay sampulanggit alugar mi. Iso jak am-amo ni Apong. Nakikamalala ka nung amin day di inang ko. Ay, mapagsusurot ka ni ama o tisap-sapulin day to. Nay, ada kan dumeng. Ay, nasayat mo nay. Amok ani ama ungot tisap-sapulin day to asang ili. Ay, uwan. Malagip kon. Ungot tinagan ti sapsapulot nga Apong ko. Ay, ada ka di dito eh. Kinunam asan nga agkayabkab ti amam. Ta anak na katiinam iti sabali. Sanaya? Uwan. Ngam Apong kulat ta Imbilin day di inang, abirukag. Kat no adda dito ipangasiyo tayawid ko. Akwa. Tatang, nabatad yung pagana. Kat nalawag mo, saan na legit dahil ito nga apo ko ni Apong ungot. Anya? Pagkunaam itikas ta? Adda dito nagbugsutan niya Apong ungot. Ngam, kuida ka. Awan karbangam amang nyawid ka niya Apong ungot. Anya? Sino ka amang ibaga itikas ta? Apong ko ni Apong ungot. Mabit lang. Kinunam itay nga ibagam ti kinapudno ta isalakan na ka. Wen, may salakan na ka dayjay a kinapudno nga imbagam. Gapota may ilisin ni ama ungot itikaskin ka amanang gundaway. Anya ti? Nabatadon. Agsanga gasukton ti taon niya Apong ungot. Kamatam jay sanga gasukton niya. Apong ungot? Ne. Ano ti kaya tasawon na dyan at agtagainap ko? At ka di Apong ni Rosa ang agnagan iti ungot. Duming, mabali namin. Ay, makatindar pa imot ni Duming iti maagay as seminar workshop yay Davao. Sakbay asumurot ken Rosa yay Hawaii. Bakit? Kasta aya. Una nang, so ati kayo madanagan. Duha kami kan tatangag biyahe. Kit nasaya at Ay, idandanagak kami nakanayo ni tatang yun na awan kadwa na akas lamang kita kan ko na kahit. Naimot daytan. Ay na, amamukan gusteng. Ang mga noan nyalat kukuumaw na awan mang dilaw kan ka, mangisaksakit. Kaslaglaubing matan iti pangipagpagarupam kanya kano. Talaga mait nalablabas ka pa yung ubing no daduma. Wanin man lang. No, maminsan. Malabsan niyo ba't ngamin, ti panangyali ka kayo kanitatang nanang. Nangag mo bakat? Ay, thank you Duming. Kasta at timanugang. Uray may sa timanugang. Ang alalalawanan. Agkadwa kay man agkatugangan. Di kayo madanagan nanang. No agaram ni tatang ijay. Ops! Ay, santang agkadwa di Duming. Rabak ko lang na ijay, tatang. Ngalawan, husto daytan. Masubraan yung green nabak no di kay pay laggaraw.
Inkay ka ti barangay hulan tani aldaway. Sa pagkimaturo kita. Tapno makasapa ak nga agriingin ton bikat. Nagasagtaon ni katugangak. Kadwami man ni kagawad matmat. Nukaskas ano, iso ti kadwak amang kita ka ni katugangak. No bilang agpapaanawa akas iti ko na ni Nanang Sofeng. Jak mababalaw ni katugangak a Sofeng. No kurang titalak na ka ni katugangak Agusting no kas nangagbiyahe. Malabsan ba't ngamin ni katugangak yaging tataraki no daduma. Urikas kasano. Makatrabawak pa ilang matakas chairman ti barangay. Sakbay aglibak manayin. Tsak may bagano kaano ti panagsublik. Nagdakton iji Hawaii. Amang ano, agpa-extend kami ka na Rosa. Depende di ko na ni Uncle George. Ngay, maturog kan sa maning duming. Saan na tan? Agkid-kidumak lang, takas na nabanok na giti mata. Pagbitlaeng, aglanding ton to eroplano. Uy, saan ka maturog? Nini. Apay kaslasanan na saya ti panagtayab to eroplano. Madensa. Ha? Ni, yapayan. Delikado tayo sa. Mga ano. Anya! Ay, anda nga rudan ngay, apo. Ay, sige ay. Wan, sir. Agrubwata ka dagos. Sige, sir. Bye-bye. Anya matun tinapaspasamak ka dagosting gandumeng. Ay, awagak ni Rosa. Ay, saan? Ang mga nadadang agdanagbot ni Rosa numaamuan na tinapasabak. Agrubatak kit din. Dagasik jay putot ni kagawad matmat Tay sunti kadwa ng biyahe ng pa Manila. Nakaputi tayo ni papangko. Nakaturog manan nana. Uray da duwing kan tatam Agusting. Kunati nurse ang nakasaritak. Nga orayan tayo ti 24 nga oras. Maamuan to ka no jayan, no makalasat na kan patay no saan. Oray jay nakasaok a doktor nana. Kas jay mo timbagana. Nagkasat na din. Ta saan daan na tayo adagos. Saan daan ay tulad ka dagijay kakadwada. Abang kaidan anay sangput dito'y Manila. Ay, umay ka, Ima. Mapandag kararagin si Chapel. Di talangan ti mabalintang aramidan ita. Oo, nana. Ay, Mapantayo lang nga nagkaragat. ay. Nasaysayaat ng ti agdandanag tayo latan dito. Dumeng! Anya da ituin na mapaspasamak ka na tayo. Kaslatay mo't lakali nga gamampayag latan ni Tilawang.
Makadanon tayo tulat ta, ano sa dino ti pakadanunan tayo. Imbagkat asa na makasalid iti kasla panait. Asa na maikat iti pusig ko. Kasalasti kumot na mabinatlatan. Uray nga ta sa dino ti pakadanunan tayo. Amin tayo ngaglaylayag, adda panait asa na mapugsat ang nakakonekta karag iti pusig tayo. Anya ka no dagito ingay. Amang ano iso na ito, itay ko na da sinulid, amang igawgawin iti maudi nga angas tayo. Anya? Itay pa ya pampanunutag, tay nabasak, may papanay ti ESP. Anya data? Extrasensory perception ka na o. Narigat nga ilawlawag tatang. Nagado nga mo. San ka maawatan? Talaga asa na maawatan na ito yun na mapaspasamak ka na tayo. Nadyayan ni Kagawad Matmat. Nakaununan. Ay, kamakamun ta. Saan tayo akabukbukunan ti kapardas ti tayab tayo? Sumursur tayo lang iti sana maawatan apuloy. No, angin nga tayo ito, yun niya. Wangag pa iso. Ay, natay tayo ka din dumeng. Tatang, ada makita ka kasla paglandingan. Ay, boy. Makitkitak mo tan. Aglanding tayo dita. Kita nyo nagiti nakaununan nakakadua. Aglanding tan. Ay, makainan na tayo humutlaing ngayon. Di ibaga ang makainan na tayo saan tayo mo nabannog? Ape nabannog kayo Una ya. Sa anak mo na nabannog. Mayat. Anday tan ti paglandingan. Aglanding tayon. Yahoo! Apay. Isaan mo't ngagdiso dagiti sa kakitidaga. Ura siya. Ngay. Kan saan samot adaga dito Jesus. Sa dinon di nakadandanunan tayo. Dadya ni Kagawad Matmat. Saan mo't ngagdiso dagiti sa ka na? Tatang, dahil lakit di tayo kunada Hades. Hades nga. Anya lugar dahi ta Hades. Adda na basak may papaniti lugar Hades. Jakla mo nagpaisaw. Uno partot lang ti panunot lang iti masisirim. Ay, awan di kay karkarama. Ne. Imbagkit dita uri at dalubaid asa na mapugpugsat an isuloob di pusig ko ken. San mo't makasali. Kunyar tatang. Ang damot nabasak may papaniti dati alubid. Isun sa dati ti linya ti maudi nga angis tayo at tao. Andiyaman dita na kunak. Kaya't asawa na ti alubid. Asan tayo pa yan atay? Anya? At dapay may sa alubid na mga gawgawid iti angis tayo. Ti ko na ti daduma ket may sa abuok. Dahil ta alubid, ti kay batugan jay buok ngay bagbaga ti daduma no kasi nga adda may spal ken patay. Nagulo ti utek ko. Yak mawawatan na itang ibagbagam. Basta tinabatan, si bibiyag tayo pa tatang. Makasubli tayo pa ijadaga. Anya? Umay dito ni Kagawad Matmat. Adamot lubid na. Iso ama sigurado kung agkukuyog tayo tumot lang agawid, iji nagbugsutan. Anya? Juan Rosa, adada agpadpada iji ICU. Kung nati doktor nga orayan amalpas te 24 nga oras. Ewan agkararag tayo anak ko. Ewan. Sapay kumaata malasat dani patay. Sapay kumaata awan kumpay amang kumpay kadakwada. Anya, agawid kan. Uy, nakit na saya at ano kasta Rosa.
Ala-ala katagan anad ka, Wan. Wan, sige. Kasaritam nga rudan ni Uncle mo, George. Bye. Ay na. Suping, Oh, Ima, naggap-gapwam. nagpagnapag na aklaan di tarwar. Makapasikur ti aguray iti panaglabas ti oras. Ay, nakasaritak ni Rosa. Palubusan mo't lakano ni Uncle na George nga agawid. Nasayaan no kasta, nana. Ay, makapadanag ti kastoy. Ay, agtalit tayo latakin ni Apo Diyos. Mabalasang ka. Mananga kasi ni Apo Diyos. Ambok, asaan na tayo abay-bayan? Ay, salbag. Kung naglano pagsayatan ti ibaga dagiti babae apada tangag tatapaw. Ay, pakawanan nak ni Apo Diyos. Nay, apeng agdaw-dawat kayo ti pamakawan tatang. Naging tataraki kayo kadimanan nga po kadagiti babae. Dandan ni ngembaliktad ti atap ko iti napasama kidi masidegak kadagijay aseksi. Apay ako na baliktad. Isudamot ten tinanggargari. Imbis asyak ko mataging tataraki nga umarug. Sayang ta dito'y pa'y nagbudengan ti biyag ken patay ti nakapanaknakak. Anya tinapanagnikan niyo? Agaruyot gayam ti kinatarakik. Agasim, kurang na lang nga iguyod na kundi may sa. Ay, nagpanginaak mo da kampay di. Kasti gayam tirik na no nataraki unay ti tao, Doming. Da kayo talaga. Aging nga kadidin. Ngalawin. Sa bali man ti panagkitam kanya kun kay. Tatang. Namamom. Mas daawak at talaga iti daytoy alubid. Uray sa dinon sa ti pakadandanunan dayaw ket awan pagpatinggan ti pannakabenat na. Saan laaday ta? Simurot iti amin agraw. Oh, di mo ka din nadlaw rita. Nadlaw kong. Sinubok ko itayan na namin ado nagpuspusi-pusak. Nagtamli-tambling agtupay. Ngam saan na nasimbalod? Anya. Uy, kaya't asawan na ita. At idog ti biyag tayaw. Saan tayo pa'y amatay? At, yay, taraok ti manok na dya. Tay manok niya po San Pedro da dyan natang. Anya, ay, no kasta. Asidig tayo ni tiruangan ti langit. Ay, kwa? Amangan no saan tayo ang makasidag iti ruangan ti langit? Nene. Apay asan tayo ang makasidag kad manggag dito ti taraok ti manok ni San Pedro. Kaawatan nga sidig tayo ni langit. Lumapugsatan na ito'y lubid. Mabali na makasidag tayo ni Ijay. Mapugsat? Huray sa na mapugsat takas lalastik kumad sa naya. Awan patinggatipan nakabinat na. Kita nyo. Kita nyo da dyaw. Nini. Ada nakabado itinagay da puraw. Kaslag turong dito ayanta. Agturong lakit di dito. Nay, pagdagpil na kawitan. Ni Apo San Pedro. Ay, suka di daytan. At idugam ti buknak ang barbasa ni Apo San Pedro. Isulakit di daytan. Umay dito ayan tayo. Awan, kasalasaan na tayo mo't ang nakita ni Apo San Pedro. Talimabas la dito ayan tayo. Nakita akayat day tamay sadita ti sumabat kini Apo San Pedro. Itay nakabatog dito ayat tayo. Ngem, kasladan nang igawid king kuana. Nakitak mo't na dyan.
Awan nangigawid kin ko na, no di kat saan anabenat di lubid na. Anya. Undatan, di na nasit ka niya po San Pedro. Gaputa saan anabenat di lubid na. Ay, Oh, dahil dyan niya po San Pedro. Nag-about face. ni. Agsublin sa amoy. Agsubling agpaisaw. Sige man, nakayo man ti umasidag tabarang masit kanyaw. Ay, unman. Subukak man dito alubid. Mas dawak at talaga di dito alubid kahit. Sige man, numasit kanyaw. Ne, ada nang sabat kan ko na nakabaraw. Na. Naasit kan mo da di anak kabaraw. Amangan mawan lubid na akas karatayaw. Kararwangatan da ita. Natayngatan, sana kas kadatayaw. Anya. Kunak to, mata natay da jayan. Kararwan da jay. Nakita yung mga inuwagis niya po San Pedro ti papananakit na panan. Katni, adagayang pila ijay. Nakipilan jay nakabaraw. Anya nga tatipil-pilaan na gidyay. Ang mga nwadayo da. Ay intayo mamut makipila. Awan ayuda dito itatang. Ne, umayan ni Apo San Pedro. Magsaka na kayo. Apay nga, di mo mabunatan na ito lupit tuming. Tatang, isardeng nyo retan. Apay, anyat aramidam takas kalabaod aturo, akayat na ti makabulos. Agwa! Kaya't kula subukan da ito alubid. Nakadayo kamin itay, itinagapuan mengem. Awan sardeng amabunat. Ngem apay ngay, adi mo't mabunatan. Di mo pilitan, nabinatan. Tamangan numapugsa. Nungata pugsatak. Anya? Pilosopo kalakay. Aguray ka. Si kakada talaga ni San Pedro? Nene, ay. Naglampong kang amingkay. Wan. Gaputa sa anak akalbo. Nita, uyawam sa pati kalbo. Tatang, sangar tilay bagbagayaw. Makabasol kayo. Bay anak man duming. Impostor samot na ito'y San Pedro. Salbang na to'y. Masit gang ka lang makita. Mapugsat day talubid mo, no di ka agparbang. Kaya't kung arod mapugsat tap numasit gan ka. Siya kundi mang pugsat, basta sumurot ka kanya. Tatang, di mo talyawan na ita babae. Wow, siksi. Kaya't mo apugsatan na day talubid mo. Sige, makamo ka. Tangay san amabunat. Sige, pugsate mo, siksi. Saan tatang? Matay kayo no mapugsat na ita. Kukuha na kayo na ita demonyan na isot denggan niyaw. Umi kayo. Di na kuyo din na. Sumurot ka kanya. Iniganak mat ni siksi. Sanda kapag ginuyudan na. Mapisang ako na. Tatang, umigbet kayo sa siksay. Pasurot ni Satanas na ita. Hustan! Sanda kapag ginuyudan! Ganun. Agyaman na. Tagainap na kaya. Kung naklang nagpaypay sa amat matay tamin. Kat igoy-goyo din ti demonyo ni Katugangak Agustin.